Lihat burung gereja, guys. Lagi mencari makan. Banyak sekali burung gereja di taman. Itu ada burung jalak. Nah, ada burung jalak dan burung gereja di sampingnya. Ada yang seperti sakit itu, harus di pohon itu. Burung jalaknya berkicau-kicau, guys. Tuh burung gereja itu sebelahnya. Kelihatan rukun sekali. Sayang sekali cuacanya redup. Tinggal begitu jelas. Ada juga 2 ekor di pohon kurma ini. Pohon kurma.
sedikit jelas. Di Taiwan populasi burung masih banyak sekali guys. Burung kacer di alam liarnya juga masih banyak. Apalagi burung gereja. Banyak sekali. Ini burung jalak gitu. Nggak tahu jalak apa itu. Terbang. Oh, turun guys. Turun guys. Jalaknya turun. Dan ini di sebelah sini juga ada burung terkuku. Itu di belakang. Itu burung terkuku. Nah. Kelihatan dekat sekali guys. Malah ke tempat saya ini. Wih, bagus sekali guys. Dia cari makan ke sana. Kita ikuti. Itu jalaknya di sana dua itu. Wih, terbang kemana dia? Oke, cukup sampai di sini dulu videonya. Kita lanjut ke video berikutnya.